Mi hermano loco, ¿qué? Estamos aquí en el colegio, mijo, con todos los juguetes, con todos los toys, mi papacho, haciendo la exhibición de motores exóticos. ¿A qué colegio nos quieren invitar, pues? A que lleguemos a derramar solo gasolina de nave espacial. Mi papacho. Pues de moto llegan los colegios, mi rey. A partir la pista. A derramar solo nitrógeno líquido. Beso. Haz que caramelo. Son una cosa de loco, mi rey, aquí. Ah, bueno. Papi, los amantes a los motores, mi rey. A fuego.